Tuaj thaij nkauj rau tus no na. Tus no zaj nkauj yuav tawm sai. Nej mus ntaus kiag hais tias Txos Lauj Tshev Miaum ces tawm kiag no na. Tus thaij yog tus pem no. Pab tiv tas na. Nws ntsa heev. Kuv yeej hais tias tsho liab tsho dub lawm yam khwb nab dua. Tseem tawm ib qho hauv no hais tias koj lub tsho. Ntawd na, pab tiv tas na.